36. Ni kayak air ganti. Assalamualaikum bosku. Kita kembali hunting di tempat biasa. Ni di pagi Minggu 7 Agustus jam 4:08. Ini kita lagi nunggu bis yang lewat. Oke bosku, kita saksikan bosku ya. Jam 4.30 ada yang masuk nih. Oh, JRG. Sip. Kismet jam 4.30. Paling cepat masuk nih Kismet nih. Jam 5:06. Masuk unit apa nih? JRG Viola kayaknya. Oke. Viola. Ada yang masuk lagi. Oh. 3 sekali masuk nih. No stop. Berjuang. Volvo. Sekalian masuk ah. Jam 5:12. Dom Toretto. Siap. Aduh, kamera. Jam 5:15. Kenzi kali ni. Jam 5:21 masuk Putra Pelangi 2542. Berhenti dia. Nuruni penumpang ya tu. Jam 5:17. Simpatista. Mantan Nosto. Halus suara mesinnya, cok. Jam 5:28 masuk. Oh.
Gear kita baru nih. Lampu biru kok nggak aktif lagi tuh. SR2. Jam 5.29. Masuk lagi. Kurnia coklat. Skyliner. Jam 6.16. Harapan Indah Tronton 2542. Jam 6.20. Masuk PM Tor. PM Tor X Pesona. Legend nih. Jam 6.33. Masuk Simpatista. Masuk lagi jam 6.33. Masih dengan Duta Budaya CKJ ya. Jam 6.35. Pusaka. Jam 18.36. Skyliner. Jam 6.44. Awi UHD AW 04. Ngebul. Masuk lagi JRG. Ini kayak air benzin.
Oke bosku, kita akhiri hunting base-nya karena udah jam 6 lewat, hampir jam 7 lah dikit lagi, semenit lagi jam 7. Jangan lupa like, share, dan subscribe bosku. CCTV Bismania Sigli bosku ya. Dukung terus channel ini agar terus berkembang. Oke bosku, assalamualaikum bosku.